Hola mis alumnas y mis alumnos de cuarto A, ¿cómo están? Vamos a hacer una breve interpretación del cuento Ginger la jirafa, haciendo como si estuviéramos en clase. Bueno, vamos a comenzar. En esta primera página, la historia nos cuenta que hay una jirafa que se llama Ginger que le gusta comer de los brotes y las hojas de las copas de los árboles. Dice que hay otros animales como los antílopes o las cebras que no alcanzan a las copas de los árboles, pero Ginger, como es tan alta y tiene un cuello tan largo y unas piernas tan largas, siempre encuentra comida para poder comer. Un día Ginger estaba comiendo su comida favorita y escuchó un ruido. Y al mirar hacia abajo vio al mono Mickey, que era su amigo. Y el mono estaba muy débil y se desmayó. Ginger era muy inteligente y enseguida se dio cuenta que era lo que pasaba, que el mono tenía mucho hambre porque no tenía nada para comer. Entonces ella agarró hojitas y brotes de los árboles, de los que ella siempre comía, y se los alcanzó al mono. El mono comenzó a comer despacito y se fue recuperando. Bueno, cuando el mono se recuperó y se empezó a sentir un poco mejor, Ginger le preguntó qué era lo que pasaba. Entonces el mono le explicó que el problema era que como hacía mucho que no llovía, no había comida para los animales y que muchos de los animales estaban pensando en ir hacia la jungla para tener más comida. Y Ginger dijo, es un viaje muy largo, ¿vos vas a ir con ellos? El mono le dijo que no sabía. Entonces decidieron ir a preguntarle a Leo el león, que era el animal más inteligente que había. Como el mono estaba cansado de caminar, Ginger le ofreció que se subiera a ella y que se agarrara fuerte de su cuello. Al león lo vieron desde lejos porque estaba sobre una roca y se estaba despertando de una de sus siestas, así que estaba un poco gruñón. Entonces le contaron qué era lo que pasaba, que no había comida porque hacía mucho que no llovía, y le preguntaron qué pensaba el león, si se le ocurría alguna idea. El león les explicó que la lluvia iba a venir pronto, pero que no sabían exactamente cuándo, y que una vez que llovieran iban a crecer las plantas y que ahí sí iba a haber comida para todos. Y también el león les dijo que lo que se les ocurría era que los animales se podían ir un poco más cerca de la jungla para tener más comida, pero que eso era un camino muy largo. Ginger y el mono, Mickey, regresaron hacia el lugar a donde estaban antes y tenían la idea de juntar a todos los animales para poder empezar el camino hacia la jungla. Ginger no tenía la necesidad de irse porque ella podía alcanzar las copas de los árboles, pero como era muy buena amiga, decidió acompañarlos. Cuando llegaron a su lugar, todos los animales ya estaban reunidos y le contaron a Mickey y a Ginger que Eddie, el águila, les había contado que ellos habían ido a hablar con el león por el tema de viajar hacia la jungla. Cuando empezaron el viaje, vieron un trueno y los rayos cayeron sobre el pasto seco y prendieron fuego. Los animales se asustaron y el fuego venía hacia ellos. De repente, todos comenzaron a correr y llegaron fuera del peligro y se pusieron juntos, uno al lado del otro. ¿Todos están aquí?, preguntó Ginger.
Ella quería estar segura de que todos estuvieran a salvo. Y ahí comenzó algo maravilloso. Comenzó a llover. Empezó a llover mucho y todo el agua comenzó a regar el pasto y las plantas y todo comenzó a crecer. Entonces Ginger pudo volver a su árbol favorito y pudo continuar comiendo de las copas de los árboles, las hojas y los brotes, y empezó a haber comida para todos. Bueno, esto es más o menos un resumen de lo que pasa en esta historia de la jirafa Ginger.